Skandal Serenity Gate. Mo explik zot li dan lang kreol, kler, an bref. Eski zot kone seki apel Film Rebate Scheme? Personn pa ti kone, mwa mo pa ti kone. Nou, lepep morisien, nou pa kone. Me kisannla ki konn sa? Misie Pravind Jugnauth, li konn sa tre bien. Li e so bann pros. Ladan, dan Film Rebate Scheme, tou bann fim etranze ki vinn tourne Moris, se 30% retourn zot bann depans ki zot finn fer. Mwa, dan video la, finn explik zot, si depans 100 milion, 30 milion refund zot. Ok? E normalman, dan sa fund la, ti ena zis 100 milion pou sa proze la. Dakor? Aster, nou, bann ti lepep, konbien fwa nou fer bann reket a gouvernman, nou fer bann reket, bann demann, me gouvernman sourmie avek. Me so bann pros, avoy enn email ar zot mem, zot dir koumsa bizin sanz sa 30% la, fer li vinn 40%. E ou trouv Misie Pravind Jugnauth vini, kom minis de finans, li anons bidze, li dir koumsa, li pe 30% la pou vinn 40%. Ok. Answit, pou pey sa gro montan la, 100 milion pa pou sifi. Ou trouve, li vini dan bidze, li dir ou koumsa li pe vot 500 milion roupi lakes, pa sot dan so pos, silvouple, pa sot dan so pos, 500 milion lakes kontribiab, tou bann dimoun travay, nou bann paran, granparan travay dir, nou pey tax. Sa larzan la, li met sa dan lakes la. Ok? Lerla zot finn tourn enn fim ki flop, premie zour mem flop, bann la dir flop, demaraz mem pli gran flop ki finn ena. E pou sa fim la, ki bann la inn fer, bann la inn tir 214 milion roupi atraver sa bann frod ki zot finn fer, konfli dintere, trafik dinflians. Zot finn tir 214 milion roupi, zot inn pey pou sa fim la. Zot mem kone kouma zot inn fer, kouma zot inn kase ranze, zot inn fer 214 milion roupi. Konbien dimoun pe bizin dimann sarite pou al fer operasion? Konbien bann bonbon proze ena, nou fer reket avek gouvernman? Non. Zot pran enn fon 500 000. Ou kone konbien bann asosiasion, bann organizasion pe lite pou zot kapav amenn bann ti fim, nou bann artis lokal, konbien pe lite, pe milite pou kapav sirviv? Bann ki pe rod tourn bann fim, mwa, mo konn boukou koumsa. Bann ki pa pe resi trouv enn debout, pa pe kapav trouv lalimier o bout di tinel. Me ki nou gouvernman pe fer? Zot aranze, zot kase ranze. E lor la, zot pe vini, zot fer koumsa avek ou, ri avek ou, koumsa, pe kouyonn nou lepep. Mo demann lakestion, eski lepep pou trouv enn gouvernman koumsa ankor pou revot parey? E toutswit apre ki mo ti fer enn priyer pou liber lepep Lil Moris depi diktatir MSM, mo trouv sa video la finn aparet. E mwa mem, konbien tan mo finn amenn enn lalit kont koripsion, a enn moman done, mo ti krwar mo'nn perdi, me ena Letoupuisan. Kan ou pe trouve bout an bout, se Letoupuisan ki pe atrap zot. Parey mwa, enn verse mo finn aprann, nou pou atrap zot bann plas kot zot pa kone. Kan zot finn amenn ladrog ansam ar metro, tou finn pas korek. Me selman Letoupuisan, kan finn aret zot, kouma? Atraver enn sinp mekanisien vinn ouver gagne. Aster zot pe rod divert lanket. Se pou sa ki mo pe demann lepep morisien ki zot pran konsians set fwa si, set fwa si, pena papa pou tir li, pena direkter ICAC ki pou kapav tir li. Mwa mem, mo pe koumans fer mo bann demars, mo pou avoy mo bann dokiman ICAC, e si pou bizin sanz direkter ICAC, nou pou trouv direkter ICAC pou bizin sanze. Me set fwa si, pa pou ena personn pou kapav aret sa gran skandal Serenity Gate, enn frod 214 milion tire dan lakes piblik pou pey enn bann ki pe vinn tourn enn bann fim flop, alor ki dan Lil Moris ena boukou bann Morisien pe dimann sarite pou kapav fer loperasion deor. Mersi.